Noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom me kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhua tus. Es nyob li hnub me ntawm no los kuv Ntxoov Qub Qab Channel kuj ntxeev txeeb tau lub zoo sij hawm rov qab los nrog txhua me dab neeg Tshaj Meej. Es nyob li Tshaj Meej ntu ntawm no los kuj yuav yog ntu 51 kiag lawm thiab. Kuv yuav muab tham txuas ntxiv ntu 50 uas peb twb muab tham tso tseg los mus ntawd lawm. Yog li ntawd kuv yuav tsis pub kom nkim peb txhua txhua tus lub sij hawm uas muaj nuj nqis. Kuv yuav muab tham thiab yuav muab piav xws li tom ntej no pem ua tsaug ntau. Nyob rau hauv ib lub vuas hav, ua li cas pom cov me noog uab lag dub ces ya quaj vwg, ho tub rog ces dhia nplawg pem ntiav. Nyob rau ntawm no lub thaum uas thawj hauv rog Pob Tsuas thiab nrog rau ntxhais Vaj Ntxwv Nkauj Nag, nkawd ob leeg thiab cov tub rog ces lawv khiav vij vau los rau hauv lub khoom hav uas yuav nkag los rau ntawm tus niam dej mus yuav hla los mus rau ntawm lub nroog Dawm Tsua, yog lub nroog Tsua Dawb uas yog lub zos Paj Xis Duaj ntag. Yog li ntawd thaum no lawv cov tub rog uas khiav raws qab thiab khiav ntaus nrog ntxhais Vaj Ntxwv thiab nrog rau thawj hauv rog Pob Tsuas nkawd, ces hnov ntaj nrov nteeb nteeb ho me txiv nees ces khiav cuag dab tsi xwb ntag. Yog li ntawd thaum no lawv khiav los txog ntua rau hauv lub khoom hav no, ua li cas hnov tus me noog uab lag los yog tus noog dab tsi quaj kiag tib lub suab npaum nkaus li yog tib tug noog quaj xwb. Ces ua li cas lawv mam li tsa kiag taub hau los mus ntsia kiag rau puag saum ob ntav tsua. Ces ua li cas pom cov tshij dub los yog cov tshij Hmoob ces tsa zom zaws ntawm ob sab ntav tsua tuaj mus lauj. Thaum no mam li pom kiag cov tub rog sawv zom zaws los mus, lawv ib leeg ib sab tes ces tuav tsawv ib lub hub xwb lauj, tsis paub hais tias cov hub ntawm no es yog hub dab tsi. Thaum no ces lawv twb tuaj txog kiag rau ntawm lub rooj vag uas loj uas dhau ntawm lub rooj vag es los txog ntawm kis uas ti ti uas yuav txog ntawm tus niam dej lawm lauj. Ces thaum no lawv thiaj li tau txiav kiag txoj hlua ua rau cov muv los yog tus cov muv ntav npuj, ces siab npaum nkaus li ib tug txiv nees dhia tsis dhau li ntawd lauj. Ces thaum no lawv txiav kiag txoj hlua ces cov ntav npuj thiaj li laug kiag saum ib nta tsua saum no los mus, thaiv kiag txoj hauv kev uas yuav rov qab mus rau tom lawv lub yeej tub rog, ho lawv thiaj li tau laug kiag ib tug los thaiv kiag thaum uas thawj hauv rog Pob Tsuas thiab ntxhais Vaj Ntxwv thiab cov tub rog lawv dhia kiag los mus rau sab tom tus niam dej. Ces lawv thiaj li tau txiav kiag txoj hlua laug kiag saum no los mus, yog cov ntav npuj thiaj li los mus thaiv kiag ntawm ncauj kev ua rau lawv plaub tug thawj hauv rog uas raws ntxhais Vaj Ntxwv thiab nrog rau thawj hauv rog Pob Tsuas nkawd, ces lawv tus txiv nees yuav los mag chob ntawm tus ntav npuj, ua rau lawv ces ntse kiag, vim yog lawv sib tsaws deb npaum nkaus li peb daj npab xwb. Yog li ntawd thaum no lauj, thiaj li ua rau lawv yuav thim los thim tsis tau, yuav tsov los tsov tsis tau li lauj. Vim thaum no ob tug ntav npuj ces siab kawg nkaus, cov nees xam maj dhia tsis dhau, thiab lawv txiav puag saum ib nta tsua los mus, ces tus ntav npuj muaj ceem kawg nkaus uas los mus txhos kiag rau hauv av lawm lauj. Thaum uas ob tug ntav npuj txhos ntua xwb, ces hnov kiag tib lub suab noog yaj yuam quaj kiag tib suab xwb ces pom cov hub ya zom zaws saum ob nta tsua los mus lauj. Thaum no cov hub ces tawg pig poog rau ntawm cov tub rog ko taw, ho raug cov tub rog ces tuag zom zaws. Thaum no ua rau nkawd ob tug txiv huab tais thiab lawv cov thawj xav xwm ces tsis muaj tsab peev xwm yuav li cas li lawm lauj, nyias tiv thaiv nyias tus kheej lawm xwb lauj. Tam sim no cov hub ces ya zom zaws saum ntav tsua no los mus, cuag yog pom npaum nkaus li me nkaj me daiv ya tuaj mus xwb lauj. Tawg pig poog pig poog rau hauv no xwb ua rau hauv ib txheeb rau hauv no ces puav leej yog tsoj tag nrho lawm xwb lauj. Ces thaum no lawv mam li tua kiag cov xib xub hluav taws los saum no los mus. Ces thaum uas cov xib xub hluav taws saum no poob kiag los mus txais kiag cov tsoj hauv no ces cig plig plawg ua rau cov tub rog lawv hnav lawv cov khaub ncaws thiab ces ua rau cov tub rog ces cig zom zaws, ho cov txiv nees ces quaj cuag dab tsi xwb lauj. Thaum no ua rau lawv cov tub rog ces tuag coob kawg nkaus. Ces txiv huab tais uas nyob rau lub nroog Tiaj Xyoob Dag nws mam li xav thiab nws mam li paub hais tias qhov tseeb tiag es kuv txoj kev uas kuv tsim thiab kuv ntshaw tshaj plaws es txawm yuav los xaus li ntawm no xwb. Ua li cas yus twb yog ib tug neeg uas muaj tsab peev xwm uas yuav txeeb txhua txhua yam los yog yus li, tiam sis ntshe lub ntuj yeej tsis pom zoo los cas, ua li cas yus txoj moo es tsuas yog los xaus li ntawm no lawm xwb tiag. Yeej muaj tseeb ib yam li cov ntawv keeb kwm uas tau sau tseg, uas tus neeg uas nws ua zoo lawm ces nws thiaj li yuav muaj yeej xwb. Es yus yog tus neeg ua phem, ua yus ib qoj tsuas xwb es yus txoj sia txawm yuav tag li ntawm no xwb tiag. Yog li ntawd thaum no lauj, lawv txhua leej txhua tus ces twb tsis nco hais tias yuav khiav li lawm lauj, nyias ces tu siab zom zaws vim tsis muaj lwm txoj hauv kev uas yuav khiav tawm kiag li lawm lauj. Thaum no ces pom cov tub rog ces quaj zom zaws, ho cov txiv nees ces dhia cuag dab tsi, cov nplaim taws ces cig loj cuag dab tsi lauj vim cov tsoj ntau kawg nkaus. Yog li ntawd thaum no thawj hauv rog Nuj Sua nyob kiag rau sab tsua sab tim no ntag lauj, nws thiaj li tau tsa kiag tus chij thawj hauv rog thiab tau tshuab kiag lub kub twg hais tias kom txiav cov ntxiab uas lawv tau cawm ntawd ntag lauj. Thaum no cov tub rog ces txiav zom zaws ua li cas cov cav ntoo thiab nrog rau cov pob zeb ces ntog zom zaws saum no los mus lauj. Thaum no ua rau nkawd tus txiv huab tais thiab lawv cov thawj hauv rog ces ntsia zom zaws ua rau cov tub rog ces mag pob zeb npuj thiab mag cav ntoo ces ua rau lawv tuag coob kawg nkaus li. Lawv plaub caug tawm txhiab leej tub rog ces coj tuaj tuag tag nrho rau hauv lub hav hauv no xwb. Yog li thaum uas cov pob zeb thiab cov nta npuj poob los raug li ntawm no tag, ces thaum no thawj hauv rog Nuj Sua lawv thiaj li tau fiav kiag cov hlua los mus. Cov hlua uas yuav nqes saum cov ntav tsua los mus ces ntau kawg nkaus li ntag. Ces cov tub rog mam li nqes zom zaws thiab dhia dai hlua los mus, thiab thawj hauv rog Nuj Sua thiab nrog rau thawj xav xwm Zoov Kaim thiab lawv mam li nqes kiag saum no los mus lauj. Thaum no, thaum uas lawv los mus txog ntua rau hauv tus khoom haj no, ces cov tub rog thiab lawv plaub tug thawj hauv rog ces tuag tag vim raug pob zeb thiab lawv los tiv thaiv txiv huab tais, ces ua rau lawv tuag tag. Thaum no tshuav kiag nkawd ob tug txiv huab tais thiab nrog rau ob tug thawj xav xwm uas lawv tsis muaj tawm tsam ces lawv thiaj li tsis tuag, vim yog lawv nkaum nyob rau sab tim no ces lawv thiaj li tsis tuag xwb lauj. Thaum no cov tub rog thiaj li los ntes tau kiag nkawd ob tug txiv huab tais thiab nrog rau thawj xav xwm du lug. Thaum no ua rau lawv yeej npluav rog, ua rau cov tub rog ces zoo siab thiab muaj siab kawg nkaus. Thaum no lauj, ua li cas tus txiv huab tais nyob rau lub nroog Av Nkig ces nws mam li hnov xov hais tias nyob rau puag pem txiv huab tais Vaj Moob los yog lub nroog Paj Txiv Duaj, lawv tau muaj yeej loj kawg nkaus li. Lawv tau koom neej koom cawv yam uas lom zem xauv npo xwb. Yog li ntawd thaum no nws mam li paub hais tias nws ob tug neeg ces twb raug lawv muab ntes tau thiab lawv muab coj mus tua pov tseg lawm no lauj. Tiam sis qhov tseeb tiag, txiv huab tais Vaj Moob los yog txiv huab tais Zaj Xeeb, nws yeej tsis tua nkawd ob tug txiv huab tais no li, tiam sis yuav coj mus kaw tag nrho ib txhiab ib txhis, yuav tsis pub dim rov qab los lawm. Txiv huab tais Zaj Xeeb nws kuj quaj kawg nkaus, vim yog nws npluav rog zaum no yog tua nws tib co Hmoob nkaus nkaus xwb. Yog li ntawd, txiv huab tais Zaj Xeeb nws thiaj li tau hais rau thawj txav xwm Zoov Kaim hais tias, Thawj txav xwm, koj lub laj lim tswv yim yog lub laj lim tswv yim uas zoo kawg nkaus, tiam sis pab tu siab rau cov tub rog uas lawv tsis muaj kev txhaum vim yog raug txoj kev quab yuam tua rog li ntawm no, yog ib txoj kev uas txaus los lub kua muag kawg nkaus. Yog li ntawd thaum no thawj txav xwm Zoov Kaim los nws lub kua muag thiaj li tau ntws los mus. Nws thiaj li tau hais tias, Txiv huab tais, kuv yeej paub hais tias npluav rog no peb yeej muaj yeej, tiam sis yog ib npluav rog uas txaus tu siab thiab txaus los lub kua muag kawg nkaus. Kuv yeej muab xav ib hmos lawm. Kuv yeej paub hais tias ntawm no ces yog ib qho uas yuav yuam kev rau ntawm poj koob yawm txwv thiab yuam kev tag nrho kuv ib sim neej. Tiam sis qhov kuv ua no thiaj li yuav yog qhov tshuav tshem tau nkawd tus txiv huab tais ntawm no xwb. Yog kuv tsis ua li ntawm no ces peb yeej tsis muaj tsab peev xwm uas yuav tshuav tshem tau kiag li. Yog thaum uas tag nkawd tus txiv huab tais ntawm no lawm, tus txiv huab tais uas nyob rau lub nroog Av Nkig ces nws tsuas yog ib tug txiv huab tais dog dig xwb, nws yeej tsis muaj tsab peev xwm kiag li. Thiab thaum uas lawv peb tug txiv huab tais no tag lawm ces kuv ntseeg tau tias txiv huab tais Tsab Meej nws yuav tsum thim xwb xwb li ntag. Yog li ntawd thaum no lawv txhua leej txhua tus ces quaj zom zaws, vim lawv khuv xim txog cov tub rog Hmoob uas lawv raug quab yuam los ntawm txoj kev cai nyob rau ntawm tsoom fwv. Yog li ntawd thaum no lawv txhua leej txhua tus thiaj li tau coj cov cev uas nyob rau hauv tuag tag hauv lub vuas hav no coj mus faus. Yog li ntawd thaum no Lawv thiaj li tau los npaj lawv tus kheej thiab npaj lawv lub vaj loog uas yuav npaj mus sib tawm tsam thiab mus txeeb kom tau lub nroog uas yog lub nroog Vaj Moob rov qab los. Yog li ntawd thaum no tag kis xwb ua li cas lub hnub tawm kiag tim npoo ntuj, ces thawj hauv rog Pob Tsuas thiab thawj rog Nuj Sua thiab nrog rau thawj xav xwm Zoov Kaim thiab ntxhais Vaj Ntxwv lawv plaub leeg uas yog plaub tug neeg muaj hwj chim, lawv thiaj li tau coj tag nrho yog 30 tawm txhiab leej tub rog nqis los mus lauj. Thaum no lawv thiaj li tau tuaj mus tsoo lub nroog Vaj Moob. Thaum uas lawv tuaj txog ntua ces ua cas tus txiv huab tais nyob rau lub nroog Av Nkig, nws kuj sawv los tawm tsam thiab sawv los tiv thaiv lub vaj loog, tiam sis tam sim no nws cov tub rog tshuav tag nrho yog 10 tawm txhiab leej xwb, es lawv coj tag nrho yog 40 tawm txhiab leej. Yog li ntawd thaum no lawv thiaj li tau tuaj sib ntaus sib tua, vim tus txiv huab tais nyob rau lub nroog Av Nkig no nws tsis muaj thawj xav xwm, nws tsuas yog muaj thawj hauv rog xwb, tiam sis nws ob tug thawj hauv rog los kuj yog ob tug thawj hauv rog uas muaj txuj ci thiab. Tiam sis lawv puav leej yog tib co Hmoob raug kev quab yuam los ntawm nom tswv tib yam nkaus. Yog li ntawd thaum no lauj, yog li ntawd thaum no thawj hauv rog Nuj Sua thiab nrog rau thawj hauv rog Pob Tsuas nkawd thiaj li tau coj tag nrho cov tub rog los mus tsoo lub rooj vag. Txawm yog lawv yuav tua npaum li cas los vim yog cov tub rog coob kawg nkaus, lawv thiaj li tau los tsoo tau lub rooj vag tawg plo. Ces thawj hauv rog Pob Tsuas thiab thawj hauv rog Nuj Sua nkawd ob leeg thiaj li tau nqes kiag los mus rau hauv vaj loog, los mus nrog tus txiv huab tais uas nyob rau lub nroog Av Nkig ob tug thawj rog sib tawm tsam. Tiam sis ob tug thawj rog ntawm no hais txog txuj ci yeej yog tshaj lij kawg nkaus, tiam sis yeej muab tsis mus li lauj. Vim thawj hauv rog Nuj Sua thiab thawj hauv rog Pob Tsuas nkawd yog ob tug thawj hauv rog uas tshaj lij kawg nkaus. Yog li ntawd thiaj li ua rau lawv nkawd ob tug thawj rog no ces swb thiab raug ntes kiag los. Tiam sis thaum no tus txiv huab tais uas nyob rau lub nroog Av Nkig ces thiaj li raug kaw, tiam sis nkawd cov tub rog thiab nws cov tub rog ces raug nce los yog txiv huab tais Vaj Moob nws cov tub rog tag nrho, thiab nws ob tug thawj hauv rog ces raug nce los yog txiv huab tais Vaj Moob nws cov tub rog tag nrho lawm lauj. Thaum no txiv huab tais Vaj Moob uas yog txiv huab tais Zaj Xeeb, nws thiaj li tau teeb tsa lub nroog ntawm no uas nce los yog ib lub nroog nyob qab tswj hwm ntawm txiv huab tais Vaj Moob lub nroog Tsua Dawb lawm xwb lauj. Tam sim no lub nroog Tsua Dawb thiaj li yog lub nroog Vaj Moob ntawm tag nrho ib tsoom tsoom fwv sawv daws lauj. Ho lub nroog Vaj Moob qub ntawm no ces thiaj li tau teeb tsa uas yog nws tus tub Tshaj Meej los mus yog tus thawj hauv rog loj uas kav nyob rau hauv lub nroog no los yog ib tug thawj tswv nroog, tiam sis Tshaj Meej nws thiaj li tau hais rau nws txiv hais tias, nyob rau hauv lub nroog no kuv tsuas yog ib tug tub hluas xwb. Kuv xav kom lawv cov thawj rog loj ib tug nce los mus kav, los mus nce los mus yog ib tug thawj tswv nroog los yog ib tug txiv huab tais nyob rau hauv no kav tswj lub nroog ntawm no. Yog li ntawd thaum no lawv thiaj li tau xaiv uas yog thawj hauv rog Nuj Sua thiaj li tau nce los mus yog ib tug txiv huab tais me uas nyob rau qab tswj hwm ntawm txiv huab tais Vaj Moob uas nws thiaj li tau los nyob rau lub nroog Vaj Moob qub ntawm no. Yog li ntawd thaum no, thaum uas lawv teeb tsa lub koom txoos uas yuav tsa tus txiv huab tais no los nyob rau lub nroog no, thaum no lawv thiaj li tau tshaj tawm rau txhua txhua lub nroog rau cuaj tus txiv huab tais me uas yog teeb tsa cov neeg uas nyob rau ntawm lub nroog Dawm Tsua thiab lub nroog Av Nkig thiab lub nroog uas yog Dawm Tiaj Xyoob Dag ntag. Lawv cov vaj loog thiab lawv cov txiv huab tais ntawm no ces raug kaw tag nrho, thiaj li raug hloov tag nrho cov txiv huab tais uas nyob rau hauv txhua txhua lub nroog saib xyuas cov niam txiv leej pej xeem lauj. Thaum no cov txiv huab tais uas tau nyob rau hauv cov nroog ntawm no ces kuj yog cov niam txiv leej pej xeem uas nyob rau lub nroog no thiab xwb. Tiam sis lawv cov niam txiv leej pej xeem uas nyob rau hauv cov nroog no tsuas yog txaug txoj kev txoj cai yuam los ntawm tsoom fwv. Ces thaum no txiv huab tais Vaj Moob thiaj li tau xaiv thiab teeb tsa dua tus txiv huab tais tshiab los mus kav uas yuav tau nyob qab tswj hwm ntawm txiv huab tais Vaj Moob, thiab yog tias thaum twg uas tsis muaj kev tsov rog ces kom cov niam txiv leej pej xeem kav tsij rau siab khwv rau lawv noj xwb. Tiam sis yog tias thaum twg uas txiv huab tais Vaj Moob nws tau muaj kev tsov rog uas zaub mov tsis txaus noj, Ces txhua txhua lub nroog los yog txhua txhua tus txiv huab tais yuav tsum tau xa zaub mov los yog tau xa txhua tsav txhua yam tuaj pab los yog cov tub rog tuaj pab tib si. Yog li ntawd thaum no lawv txhua tus txiv huab tais lawv thiaj li txaus siab los nyob qab tsawj fwm ntawm txiv huab tais Vaj Moob lauj. Thaum no ua rau sab teb chaws Moob no nrov doog dias, ua rau txiv huab tais Vaj Suav Liab thiab txiv huab tais Moos Kaus thiab txiv huab tais Zij Pees, ces ua rau lawv plhom siab kawg nkaus hais tias ua li cas sab teb chaws Moob ntawm no thiaj tsis ntshua tej tug neeg uas muaj hwj chim li ntawm no. Nyuam qhuav nce los tau plaub tsib xyoos no xwb xa maj nce tau los yog ib tug txiv huab tais Vaj Moob, thiab nce tau los yog ib tug txiv huab tais tuav tag nrho ib cim av thiab ib sab av li ntawm no. Tsis yog dog dig, cov neeg zoo li ntawm no ntshe tej zaum yuav muab tshuav tshem tawm mus, peb txhua txhua qhov av thiaj li tau faib deb thiab dav mus. Yog li ntawd thaum no lawv txhua tus txiv huab tais ces lawv kuj xav hais tias yuav tuaj sib tawm tsam, tiam sis lawv kuj xav hais tias txiv huab tais Zaj Xeeb nws tsis yog ib tug txiv huab tais uas dog dig, vim nws twb tau txeeb tag nrho thiab txhua txhua tus txiv huab tais los nyob qab tsawj fwm ntawm nws tag nrho. Vim lawv yeej paub zoo tias Moob muaj zoo heev txuj, thiab cov Moob ntawm no yog cov neeg uas muaj txuj ci siab kawg nkaus li, tsis muaj ib qho twg uas yuav Moob yuav cuav xwm kiag li. Yog li thaum no tus txiv huab tais Moos Kaus nws thiaj li tau muaj ib tug thawj txiv txav xwm hu tias txiv txav xwm Ij Miau no. Tus txiv txav xwm Ij Miau ntawm no kuj yog ib tug thawj txiv txav xwm laus uas nyob rau no los ntev lawm thiab. Nws thiaj tau los hais rau nws tus txiv huab tais tias, txiv huab tais, lawv cov Moob ntawm no qhov tseeb tiag lawv yeej muaj txuj ci siab kawg nkaus tiag, tiam sis lawv cov Moob ho muaj ib qho uas txaus ntxub kawg nkaus thiab, thiab muaj ib qho uas yuav tshuav tshem tau cov Moob. Yog li ntawd thaum no tus txiv huab tais uas nyob rau lub nroog uas yog tus txiv huab tais loj tag nrho hauv txiv huab tais Zij Pees teb, nws thiaj li tau hais tias, koj hais li ntawm ko txhais tau li cas? Nws thiaj li tau hais tias, txiv huab tais, lawv cov Moob ntawm no ib qho tseem ceeb tshaj plaws uas yuav tshuav tshem tau lawv, ces vim yog lawv yog cov neeg uas muaj dej siab, hlub tshua niam txiv laj mej pej xeem thiab hlub tshua cov neeg txom nyem. Kuv ntseeg tau hais tias yog peb tsab mus ua tib neeg txom nyem thiab peb tso peb cov neeg mus ua neeg txom nyem ces ntshe tej zaum lawv cov Moob yuav tsum pab thiab lawv cov Moob yuav tsum qaug quav xwb xwb li ntag. Yog li ntawd thaum no tus txiv huab tais nyob rau hauv Zij Pees teb thiaj li tau tias, kaw koj lub qhov ncauj, lawv cov Moob yuav tsis tsuam li ntawm koj xav, yog muaj lub lwm lub tswv yim mam li los nrog kuv tham. Yog li ntawd thaum no tus txiv huab tais Ij Miau ntawm no nws thiaj li tau tias, txaus txiv huab tais. Nws thiaj li tau rov qab mus kiag lawm lauj. Tiam sis os, nyob rau ntawm txiv huab tais Vaj Suav Liab ces hnov lub koob lub npe doog dias. Thaum no txiv huab tais Vaj Suav Liab thiaj li tau hais tias, lawv tus txiv huab tais uas tam sim no yog tus txiv huab tais Vaj Moob uas tuav tag nrho ntawm sab teb chaws Moob yog leej twg, thiab cas yuav muaj tsab peev xwm ua luaj li. Yog li ntawd thaum no muaj ib tug thawj txav xwm thiaj li tau hais tias, txiv huab tais Vaj Suav Liab, koj tsis paub los hais tias tus uas muaj peev xwm kawg nkaus uas tam sim no yog txiv huab tais Vaj Moob es yog leej twg? No lawv hais tias nws lub npe hu ua tias txiv huab tais Zaj Xeeb no. Nws ces txawm yog tus txiv huab tais Vaj Moob qub ib tug kwv uas thaum ub koom niam, koom txiv tsis koom niam no, tiam sis kuj tsis paub hais tias yog li cas es nws thiaj li tau nce los yog tus txiv huab tais Vaj Moob thiab rub tag nrho cov ciam dej ciam av, vim yog tus txiv huab tais Vaj Moob qub tau tag lub neej txoj sia lawm. Yog li ntawd thaum no txiv huab tais Vaj Suav Liab thiaj li tau hais tias, yog li ntawd koj puas xav hais tias yog ib qho txaus ntshai hais tias nyob tsam lwm hnub es txiv huab tais Vaj Moob nws ho tuaj txeeb peb sab teb chaws ntawm no thiab? Yog li ntawd thaum no tus thawj txav xwm nws thiaj li tau hais tias, txiv huab tais, txawm yog txiv huab tais Zaj Xeeb nws yog ib tug txiv huab tais uas muaj peev xwm, tiam sis yog tias koj tsis mus thab ces nws yeej tsis tuaj tsoo peb ib zaug kiag li. Tiam sis kuv muaj ib qho laj lim tswv yim, yog tias peb tsis suav tshem cov Hmoob ntawm no mus ces lwm hnub cov Hmoob ntawm no zoo npaum nkaus li cov ntseeb uas yim dog me nyuam ntau, thiab zoo npaum nkaus li cov ntseeb uas thaum uas tuaj tim tuaj tw ces yuav plev neeg txhua txhua qhov, thiab lawv yuav yog ib co uas muaj hwj chim, yim muaj coob ces yim txaus ntshai lawm xwb. Yog li ntawd peb kav tsij rhuav tshem thaum uas lawv cov Hmoob thiaj tseem tsawg li ntawm no. Yog li ntawd thaum no txiv huab tais Vaj Suav Liab thiaj li tau hais tias, yog li ntawd cov Hmoob ntawm no yuav rhuav tshem li cas es thiaj li yuav rhuav tshem tau cov Hmoob ntawm no? Yog li ntawd tus thawj txav xwm thiaj li tau hais tias, txiv huab tais Vaj Suav Liab, Lawv cov Hmoob ntawm no yeej yog ib co Hmoob uas txaus ntshai thiab laj lim tswv yim tsis yog dog dig, tub ntsuj tsis yog dog dig kiag. Tiam sis lawv kuj muaj ob qho uas peb yuav tshuav tshem tau. Koj kav tsij tso poj niam mus ntxias thiab tso cov neeg mus ua tib neeg txom nyem, vim yog lawv cov Hmoob ntawm no ib qho vim yog lawv hlub tshua cov neeg txom nyem kawg nkaus. Yog li ntawd thaum no txiv huab tais Vaj Suav Liab nws thiaj li tau hais ib tug txiv huab tais uas yog nws tus me kwv ntag, nws tus me ntxhais uas muaj lub npe hu hais tias Ntshiab Si no. Yog li ntawd thaum no Ntshiab Si nws thiaj li tau tsaug xa tuaj mus ua txoj hauj lwm uas nyob rau ntawm sab teb chaws Hmoob Lug. Yog li ntawd thaum no, thaum uas txiv huab tais Vaj Moob tau nce los yog tus txiv huab tais Vaj Moob lawm, ces tub huab tais Tshaj Meej thiab nrog rau Nkauj Nag thiab nrog rau thawj hauv rog Nuj Sua, lawv thiaj li tau tuaj mus saib txhua txhua lub vaj loog. Vim peb hnub tom ntej no xwb ces thawj hauv rog Nuj Sua twb yog nce los mus yog tus txiv huab tais uas nyob rau lub nroog Vaj Moob Qub. Yog li ntawd thaum no lawv txhua leej txhua tus thiaj li tau tuaj mus ncig txhua txhua lub nroog, txhua txhua tus txiv huab tais me cov vaj loog saib zoo li cas, tuaj mus saib xyuas cov niam txiv laj mej pej xeem. Tiam sis lawv tsis yog hnav khaub ncaws dog dig vim lawv paub hais tias teb chaws loj li ntawm no yeej tsis lam yuav muaj cov neeg uas zoo thiab nyiag lawv tas li, yeej yuav tsum muaj cov neeg phem uas nyiag tua lawv thiab txov lawv thiab xwb. Yog li ntawd thaum no lawv thiaj li hnav khaub ncaws yaum ua dog dig zoo npaum nkaus li cov niam txiv laj mej pej xeem, thiab lawv thiaj li tsis pub lawv tus kheej uas yog ua rau leej twg paub thiab leej twg tsam txog hais tias yog ntxhais huab tais thiab tub huab tais kiag li. Yog li ntawd thaum no, thaum uas lawv tuaj mus txog cov txhua txhua lub nroog ces pom cov niam txiv laj mej pej xeem, ces ua liaj ua teb thiab cov nplej pob kws yaum uas los ze xauv npo. Txij li thaum uas txiv huab tais Zaj Xeeb tau nce los yog txiv huab tais Vaj Moob kav tswj, es lawv txhua txhua tus rov qab muaj txiv huab tais dua ces lawv zoo siab kawg nkaus li. Yog li ntawd thaum no lawv peb leeg thiaj li tau ncig los mus ua li cas thaum uas lawv los mus txog rau puag nram lub nroog uas yog lub nroog Toj Roob, ua li cas pom ib tug me nyuam ntxhais uas zoo nkauj tiam sis txom txom nyem kawg nkaus li. Pom cov tub rog uas yog ib co tub rog Hmoob uas nyob rau lub nroog Toj Roob thiab xwb, tiam sis lawv cov tub rog no kuj tsis yog cov uas phem phem kawg nkaus, tiam sis vim yog tus ntxhais ntawm no tau los thov lawv yam ntau kawg nkaus, thiaj li ua rau ib tug thawj rog ces nws chim siab nws thiaj li tau muab tus me nyuam ntxhais uas txom txom nyem ntawm no thawb kiag rau pem qaum kev, thiaj li tau hais tias ua li cas peb twb hais koj tag hais tias peb yog tub rog xwb, peb tsis muaj zaub mov noj. Yog koj tshaib plab ces koj tsij mus khwv xwb, yog tes twb tsis ua es ua li cas tau noj, cuag yog npaj tuaj thov khawv li ntawm no xwb. Yog tias koj tsis txhob yog niam txiv laj mej pej xeem ces koj twb raug tua pov tseg kiag lawm. Yog li ntawd thaum no lawv cov tub rog mam li los mus. Ua li cas thaum uas tub huab tais Tshaj Meej thiab nrog rau ntxhais vaj ntxwv Nkauj Nag thiab thawj hauv rog Nuj Sua, lawv thiaj li tau los mus pom li ntawm no, thawj tub rog Nuj Sua thiaj li tau hais tias, tub huab tais Tshaj Meej, ua li cas tus me nyuam ntxhais ntawm no ntsia mus ntsia los es yuav txaus hlub luaj li. Yog li ntawd tub huab tais Tshaj Meej thiaj li tau hais tias, tus muam, ua li cas koj yuav txom nyem luaj li, es koj niam thiab koj txiv lawv ho mus rau twg lawm, es koj ho yuav tuaj nrhiav noj li ntawm no? Yog li ntawd nws thiaj li tau quaj quaj, nws thiaj li tau hais tias, tij laug thiab ob tug tij laug thiab tus niam laus, qhov tseeb tiag ces kuv niam thiab kuv txiv lawv twb tuag tag, ho kuv pog ces nyuam qhuav tuag rau kuv tseg tsis ntev no, es kuv twb tsis muaj txheeb muaj ze thiab kuv twb tsis paub hais tias yuav mus nrhiav noj qhov twg vim kuv thiaj tseem, thaum ub uas kuv nrog kuv pog nyob ces kuv pog yog tus nrhiav rau kuv noj tas li, thiab kuv pog yeej coj kuv tuaj thov li ntawm no, thiab wb yeej mus muag ncuav, ho mus muag txiv hmab txiv ntoo rau tom kev tom khw xwb. Tiam sis ua li cas lub sij hawm kuv pog tuag tag ces kuv txom txom nyem kawg nkaus li, es kuv los mus ces kuv twb tsis muaj tsab peev xwm uas yuav mus muag tau txhua txhua yam li ntawm no noj, es kuv thiaj li tau tuaj nrhiav noj li ntawm no, tiam sis lawv cem cem thiab lawv ntaus ntaus kuv kawg li os tij laug. Yog li ntawd thaum no thawj hauv rog Nuj Sua thiab tub huab tais Tshaj Meej nkawd thiaj li tau hais tias, tus muam, koj tsis txhob xav ntau, yog tias koj txom nyem tiag thiab koj tshaib plab heev lawm, ces peb mam li muab mov rau koj noj. Yog li ntawd lawv thiaj li tau cev ib pob mov rau tus me nyuam ntxhais ntawm no noj, lawv thiaj li tau nug hais tias nws lub npe hu li cas. Nws thiaj li tau teb hais tias nws lub npe hu ua Suab Yim no. Yog li ntawd thaum no thawj hauv rog Nuj Sua thiab tub huab tais Tshaj Meej nkawd thiaj li tau hais tias, Suab Yim, Ua li cas koj ho yuav txom nyem dua li? Yog koj txom nyem, yog tias koj tsis xav li cas ces koj kuj nrog peb mus rau pem vaj loog. Pem peb vaj loog txawm yog ib lub vaj loog uas me xwb los peb kuj hlub tshua cov niam txiv laj mej pej xeem tsis pub lawv txom nyem thiab. Yog li ntawd thaum no Suab Yig thiaj li tau hais tias, Ob tug tij laug thiab tus niam laus, kuv yog ib tug uas ntxhais txom txom nyem, kuv tsis muaj tsab peev xwm uas yuav nrog nej mus rau pem vaj loog, es nej ho yog cov neeg uas nyob rau lub vaj loog twg? Yog li ntawd thaum no lawv thiaj li tau hais tias, Peb kuj yog cov niam txiv laj mej pej xeem uas nyob rau hauv lub vaj loog Tsuas Dawb uas yog txiv huab tais Vaj Moob lub nroog thiab, tiam sis peb tsuas yog ib co niam txiv laj mej pej xeem xwb. Yog li ntawd thaum no Suab Yig thiaj li xav kiag hais tias yog ib lub hwv tsam uas yuav zoo mus tag. Yog li ntawd thaum no Suab Yig thiaj li tau teb ntua hais tias, Ua li ntawd los tau kawg os tus niam laus thiab tus tij laug, vim hais tias kuv tsis paub hais tias kuv yuav mus qhov twg, vim txij thaum uas kuv pog tuag tag, ces lawv cov niam txiv laj mej pej xeem lawv yeej cem thiab lawv yeej ntiab ntiab kuv tsis pub kuv nyob rau lub zos no. Yog li ntawd kuv twb ntshe tsis tau noj es ua rau kuv yog tag li ntawm no. Yog tias nej tsis xav li cas ces nej pab coj kuv mus. Yog tias lwm hnub kuv mus tau noj qab hnav zoo, kuv yuav tsis hnov qab nej lub txiaj lub ntsig, thiab kuv yuav tsis hnov qab nej tus tsiaj tus ntsig. Yog li ntawd thaum no lawv thiaj li tau coj Suab Yig los mus. Suab Yig ces yog ib tug ntxhais uas txom txom nyem, hnav tib ce khaub ncaws ntuag ntuag, cov plaub hau ces ntxhov poog xwb, ho tib tug ceb muag zees. Yog tias koj tuaj deb saib ces tsis txawv li tus neeg uas thov khawv xwb ntag, tiam sis yog tias koj los kiag ze saib ces kuj yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj tswm tsawv, ho muaj xav li ntxiag thiab ntag. Yog li ntawd thaum no thaum uas lawv coj kiag Suab Yig thiab nrog rau lawv sawv daws mus ncig teb ncig chaw rov qab los txog hauv lub nroog Tsuas Dawb.